de YouTube son las es que estoy jugando a God of War. Son las 2 de la mañana. Mi perrito está acá. Espérame que no lo veo. ¿Lo puedo grabar? Ahí está roncando. Está roncando y recién me di cuenta. Estoy aquí de pana jugando God of War 4. Una vida entera. Es que hoy me tocó dormir con mis perritos. Ahí está mi perrito. Y lo puedo grabar. Estoy. Y acá está mi otro perrito que está brincando. No se andará porque se acaba de dejar de brincar. Eso es todo, ya que me voy a dormir dentro de muy poco. Así que hasta la próxima. Chao, chao.